So, ikiganiro cuno musi kiri très pratique, navyanditse divide and rule. Diviser pour régner. Bacemwo ntibabona. CNDD-FDD yamiducamwo tutabibona. Kandi abadede burya barafise akantu bakunda kuvuga ngo ushaka umuhutu mutuma umuhutu, ushaka umututsi ukamutuma umututsi. Ndashobora kongerako nkavuga nti ushaka opposition uyituma opposition. So, jewe je vous considère comme un public averti. Du moins abanyumviriza, ça fait un moment tugira ama space. Je pense yuko uno munsi turaza gukwiza umwaka. Tugira ama space ndababwira nti ibintu muri sous région biriko birahinduka, la donne est en train de changer, abadede bagira bahave n'igiki kizodutwara ejo bundi et tout ça. Reka twubake intwaro y'ejo yahiga y'ejo izogende neza. Et ça, bon, vous êtes novuga mwese au courant ko ibintu bizohinduka. Hanyuma turiko turabona ibintu biguma bivyuka vya opposition, igwanya opposition, ce qui est tout à fait normal. Ko abantu bashobora gupingana, kuba batumvikana, c'est normal. C'est pas encouragé. Mais novuga ngo ko abantu bapingana ça va. Mais ko abantu bapingana kurusha uko bapinga Dede, là ça ne va plus. Kuko Dede ikivyungukamwo. On est d'accord. Yuko nk'ubu, bon, c'est un exemple, simvuze ko ariko biri. Nk'ubu dufate Jodal yoba pinga Kekedar, kuko ndamubona ngaha musi. Donc comme les noms zirima, Jodal na Kekedar boba bapingana. Au point que uko ari babiri boba badashaka yuko uwundi yoshika au pouvoir, hotuma haguma Dede. Ah ben, moi, personnellement, en tant que Rei, ça me pose un problème. Kuko abo babiri, bandi, Jodar na Kekedar, je ubwanje, nta shida ndababonamwo. Ubwanje boja au pouvoir. Optimiste yoja au pouvoir. Notre Satoshi yoja au pouvoir. Noemi yofata igihugu, Ruhuna yogifata, Mwezi Gisabo yogifata, mwese mwogifata, abadede bakahava. Niko je ndabibona. Ariko j'ai l'impression ko hariho compétition, irenze urugero, muri kino gihe. Bon, je sais pas si mon impression est partagée par tout le monde, et on s'en fiche, ça reste mon impression, et je voudrais votre avis. Dorichima Joe Dalton, karibu cyane gose, que pensez-vous du titre? Quelle est votre observation? Muri ibi bintu tumaze iminsi tubona umenga hariho une forme d'opposition à l'opposition. Est-ce que ni guca intege opposition? Est-ce que bariko baraducamwo tutabibona? Est-ce que nabo nyene bakubwira ati wanke naka unkunde jewe? Abo bantu bariko baraca inguvu opposition bo bazoduhike. Merci. Karibu Joe. Urakoze cyane Ray. Jewe ico novuga yuko sinibaza ko hashobora kubaho opposition dans l'opposition. Hariho une opposition tout simplement, mugabo opposition ishobora kuba abari muri opposition ibintu batabibona kumwe. No kuvuga ngo l'objectif ishobora kuba ari imwe, ariko inzira bacamwo bakabona atari imwe, canke l'objectif final, le résultat final bashaka bakayibona atari cyo kimwe. Nico nibaza yuko wavuze uti divide and rule. Sinzi who divide and who rules, mugabo nta bacemwo la du CNDD-FDD sinibaza ko muri opposition, sino ivyo nibaza CNDD-FDD yokoreramwo sinibaza ko ari muri opposition. Iyo duhora tubona mu space opposition tubona ni opposition, bamwe bivuga ati twiyopoza kuri CNDD-FDD, haravuga ati twiyopoza kuri idéologie du génocide. Mugabo en réalité j'ai ico mbona ni iki, nuko CNDD-FDD c'est l'émanation de quelque chose d'autre. Urumva uno munsi tushobora kwihenda tukavuga nka jewe, tuvuge nka je ndiko ndavuga nti CNDD-FDD itwara nabi. CNDD-FDD ni intwaro ikwiye kuhava comme pouvoir, comme régime et comme système, ikwiye kuhava. Mugabo maintenant ugaca wibaza uti none ihavuye ico twoshiraho ni giki coza kuyisubirira?
jendi mu bantu bavuga bati ntidusubiriza amazina y'abantu canke izina ry'umugambwe, dusubiriza la façon de gouverner. Ni ikintu numva kiri important cyane ko abantu biyumvira. Sino kuvuga ngo CNDD-FDD nimbi, c'est vrai, nimbi itwara nabi, nimbi yakoze ibintu bibi kiri mu ishamba, yashize ku butegetsi itwara nabi, ariko nta opposition muri opposition Are you talking? Wait, I'm going to ask you. Listen, I'm going to ask. Pardon, Joe? Joe muranyumva? Nibaza ko peut-être Joe yari ahantu hari abantu benshi araza kutugarukira mu kanya gatoyi. Reka twakire Amor Fati. Karibu cane. Urakoze cyane Reynold kandi mwiriwe. Mwiriwe neza Amor Fati. Karibu gose. Yego. Topic washize ngaha iri très intéressant. Jengira ngo icyo novuga nuko ndaza kumviriza abandi ariko nagira nkubwire ko burya divide and rule imbere yuko ibaho iyo teori imbere yuko iba applique canke ibaho nuko ari umugani w'ikirundi no canke avuga nti abasangiye ubusa kenshi bitana ibisuma kandi baroroshe kudiviza. Ariko novuga ko abantu bafite ikintu bahuriye ko abantu bazi bafise les mêmes valeurs badefanda, abantu bafise uko babona ikuntu kumwe, abantu kenshi biragoye kuba diviza. Division rero kenshi zishoboka mu gihe haba hariho ico zivuyeko. Nico novuga rero. So muri politike y'ibihugu byacu y'igihugu cacu mubonera kuvuga byinshi. Wavuze uti ama spaces haize umwaka atanguye, ariko nagenda kubwiza ukuri ko benshi ntazodusiga uko twarahigiye byinshi, twarahamenye byinshi, hari byari ibinyegezwa tutashobora no kwemera imbere yuko ayo spaces atangura, hakaba mbere n'abariko turiyumvira uti mbega ibyo twamenye tucimbira reaction. Ico novuga rero twese ndazi ko tuvuga ko tunyotewe Burundi, twese twifuza kubona ko twara tubwita amata n'ubuki, ariko urabye benshi uko tububona canke twifuza benshi bifuza kugera ko, ndibaza ni muri izo nzira tuba tubona ukuntu bitandukanye, abandi twoshobora kwita ngo na madivision, ngo bamwe bakoresha ngo gupurenye. Ariko hari ibintu byinshi meme muri uyu mwaka tumaze kubona twese tugatangara, twibaza ko bitonashoboka, ariko ngira ngo mu nzira za liberation canke abanyapolitike bo barabizi, baravuga ko mu munsi umwe hashobora guhinduka ibyo gukweje ko bitoshoboka mu myaka 50. Nico gituma rero uko abantu benshi bazotangara ahantu hari, niko ndibaza ko abantu bazoza baritandukanya n'abo bahora aba allies canke baforme ayandi ma alliances ahantu hari. Ndibaza ko ari ibintu biri normal. Yego, sinzi ko turiko turumvana. Ego ndiko ndakumva, gusa ndiko ndasoma ama message y'abandi. Hariho Ruhuna aje kwandika ati igihe opposition yoba ifise divergence d'approche ou d'opinion mu guhangana n'umwansi umwe, ivyo koroha gutahura. Gisigura we wumva woca gauche undi yumva yoca droite, aho nta problème. Ati ariko batanguye kurabishanya umunwa w'inkoho ku wundi, ivyo vyoba biteye amakenga. Ibyo bica binyibutsa ibiruhuna yanditse, binyibutsa ya episode yaba muri 2016 et 17, igihe Red Tabara yarabisha inkoho kuri FPB et vice versa no kuri Forebu,
batangura kugwana bapfa ico je no kwita ubusa, ariko bo ngira ubwabo ntibari bavyita ubusa. Ku bwabo ngira bari bafise ivyo bariko baragwana bapfa, ariko antuka barecruta canke basaba amahera, yaba Rede Tabara, yaba Forebu, yaba FPB, ntibari basavye amahera abarundi kugira bagwanyane entre bo. Bari basavye amahera kugira bagwanye leta ya CNDD-FDD itwaye nabi cane. Hama ubu nyene ndiko ndabona umenga hariko haraza ibintu bisa nk'ivyo nyene, aho umuntu aza kubwira ati jewe ndanka FDD, ndanka CNDD-FDD, ariko akaca kubwira ati mugabo ukaba ushaka ko dukorana canke tuvyumva kumwe, uzobanze wanke naka, utamwanse ntituzobibona kumwe. Nk'ubu nk'umuntu akaza akakubwira ati je ndagwanya CNDD-FDD, ngira ntange exemple isanzwe cane, akaca akubwira ati mugabo ifo kucugwanya Pacifique. Bro, okay, uwundi akakubwira ati je ndanka FDD, CNDD-FDD, ariko ifo kucugwanya MSD. Ugaca usanga n'abandi nk'abo muri MSD nabo nyene ifo kucugwanya ngo abahoze bitirirwa abo kwa Buyoya, abo kwa Buyoya gutyo, abo kwa Bagaza gutyo. None tuzoshika kuki nimba turi muri ivyo? D'où la question de mon space. Est-ce que ntituriko turagwa muri piège bita bacemwo ntibabona? Bimaze iki ko umuntu aba yicaye mu buhungiro ariko agwanya uwundi yicaye mu buhungiro, mwese mwarahunze batana kumwikomo, nakameze uko, okay. Kuki utokora CNDD-FDD kahava, naka ameze uko, mukazohurira i Bujumbura ukamubwira uti burya wari umuntu mubi cane narakwanka, ariko sinashimye gukorana nawe, ariko ndabikubwiye ubu twashitse i Bujumbura. Kuki izi ntambara ziriko ziba ubu nyene imbere yo gutaha, hako zoba twaramaze gushika mu Burundi? Ico ni kibazo gihambaye cane, kuko muri opposition, nta opposition ifise nucléaire ngaha mu Burundi. Sinibaza ko ari opposition nimwe ku isi yose ifise arme nucléaire, niyo bita destruction massive, aho ushobora kuvuga uti nkapuya kuri bouton mwese ndabica. Opposition zacu turaziza aho zigeze. Bimaze iki kuza kuvuga ngo naka ngo ibiki n'ibiki ngo ivyo yakoze si vyiza? Yego mama we urafise dictionnaire y'ivyo yakoze atari vyiza, none ivyo yakoze ni bibi kurusha ivyo Dede yakoze? Naho vyo bari bibi kurusha ivyo Dede yakoze, uyo muntu ni wakubujije gushika kudukura ko Dede? Est-ce que Dede n'est pas un poids plus lourd que ivyo uwo muntu yakoze? Donc ndashaka ko tuyaga kuri ico kintu, kuko jewe navuze nti ce n'est pas une opposition dans l'opposition. Non non non, ivyo c'est très normal, dans tout groupe harimo gucanamwo, mais à un certain point. Mais twebwe dufise une opposition dans l'opposition. Donc hari abaopposa, hari n'abaopposa b'abaopposa, atakindi bakora matin midi soir atari kwiyopoza ku baopposa. Aho hagera igihe nkibaza nti ubwo abo bantu simbonera kure masqué, kuko finalement uri mbonera kure wicaye i Bujumbura ntushobora kwatenya diaspora. Ariko hari abantu bo muri diaspora bako bakora ibintu où les Dédés se frottent les mains. Bon vumenga ewana abatipe bako baradukorera idiri vraiment, bashitse kuco twari twipfuza, guca intege opposition, kubateranya, gutuma bama bariko baratukana, bama bariko barashwana, bashobora kubibanamwo 15 ans, 8 ans, 20 ans, 30 ans, tant mieux. Après tout, Dede iriyizi ntigira itware neza à un point izoba incontournable. Mais tant que opposition izokwa mishwana, c'est mon point de vue. Hari abaca bivugisha ngo two turondera ngo abazoramplasa Dede ngo beza bameze neza. None tuzobamenya gute turiko turatukana kandi two turashwana? Mvuze tu muri sens ya la globalité des Burundais. Aho umenga ifo ko umuntu canke mushaka umuyapani, umuntu tutazi abari wazoza gutwara opposition Burundi, canke mu Mexicain azatwara opposition Burundi, wewe ntitumuzi, ntituzi vyiwe, ntituzi aho yabaye, umuntu atanumwe bazinanye. Canke mushaka tout simplement
Dede iguma itwara après tout mbona umenga bo nta ngorane mu bafisemwo sinzi Amor fati wongera ico vyibaza ko hama dutangure aussi tuce dutangura no kwakira n'abandi merci beaucoup. urakoze kandi ubajije ibibazo by'inkoramutima ariko imbere y'uko aho nariko ndaja nagira ndakubaze wowe kuko nakunda kumviza kera wize sociology Reynold Nize psychosocial. yego igituma Ego ko ndo mu psychothérapeute. se urazi ko ingena behavior z'abantu cyangwa comportement z'abantu zihinduka so zitewe n'amafaktere menshi aho sinibaza ko aho ndibaza ko tuza kuhahuriza ubu nagire nkubaze ko muri evenema ya reka ntangure muri evenema ya 2015 niho abantu barundi benshi bari bafise espoir ko ibintu bigiye guhinduka twese twaravuga duti peut-être ko dufise abantu bari koraje hamwe nubwo hariho ama divergence aha na hariya ukabona ko abantu hariho ntuze structure biragenda benshi hari ibyo twavuga duti ibi bintu ko tubona bimeze gutyo ukavuga ati no ibi ni ibintu ushobora kugira mu nyuma kuko yari ntuzeje uvuga ngo soulèvement populaire ifise ubona ko ifise inyota ya changement kandi ibintu biko bikugwa mu mahoro uravuze akantu uti Rede Tabara na FPB baragwanye uti bafike hari ibibazo byinshi uvuze ngo 2016 hari amakuru mbifise ko menshi nta rinshimye kuvugira ngaha ari kurumva ko peut-être ko ari umunsi bizoja habona benshi nivyo tubwize tunavuga duti bigenda gute ko abantu bitwa ko bagwanya umuntu umwe bakahindukira naho bamengo ariko aragwananya ndagiye kubona muri iyi minsi rero ico nagire nkubwire navuga ko byahereye iyo biva nko muri kamfate nko muri 2015 hari kabaye ikintu citwa Senared ni yaho nyene muri ya structure y'abantu ukukenerwa abana nije batweka ko bariko hari abantu koko bafise inyota y'iyo changement ko ari nyuma y'abanyagihugu habaho Senared Muhameme ndazi singiye kuguha amakuru y'intuzi ariko ndafise abantu twavugana ubu bari Bujumbura kandi muri abo bantu n'abantu bari muri yo leadership n'abantu Senared bari mu bafite ibibazo bikomeye cyane benshi urabazi sinigwa ndabavuga amazina ubu hari no twiwe turavuga uyu munsi nivyo yandika ari Bujumbura havaho Senared urazi byagiye birakurikira mu nyuma abo n'abantu 2015 bari imbere bari bayoboye ijya ntuze ya soulèvement populaire hakaba rero abantu les victimes atani cyo bavuze kuri bamwe mu nyuma nagiye kubimenya bamwe bakaturukira n'ibintu gatangara ati meme muri iyo leadership twari dufise benshi batahana bahungana 10,000 by'ama-euro ivyo birabuko camvuga nti nimba mu bantu baba muri leadership mwese yaronka 10,000 n'imiryango yabo peut-être ko ayo mafaranga yanakwiye ko bafasha umuntu wese wo mu Burundi yaragize ngo izo nazane yandi madiscussion y'uwundi munsi ariko tuciye tubandanya rero bamwe baratashe abandi babona ko ari muri so processus ari amakuru ubona ngaho ukabona abandi nabo no kuvuga ko ya leadership b'abantu bari hari nuko bariho ari bigenda neza c'est bon bari imbere abanyagihugu bamwe bariko barapfa nagenda guha abantu babiri twese twavuga ati nta muntu azobahemukira c'était le petit Nepomuscène Komeza Amahoro Imana imwakira hari umusirikare yitwa Ephraim Hatungimana ku Musaga abo n'abantu twese muri aba bantu b'umunsi abatuvuga ngo n'aba leader batubwira bati aya maraso ntidushaka kuyagira benshi turanabafasha turababwira ati mwebwe ndimuve ngaha kuko ntibatangure kwica leadership ngo ibintu bigira iki hari nabo twafasha ngo basohoke igihugu twebwe turi muri ico gihugu uyu munsi no kubaza nti twebwe ntidutwagwa je nagiye nabisuyemo twebwe turabivuga uyu munsi abanyepolitike abantu twashizemo trust abantu twahaye inguvu n'ubushobozi nagenda kubwire ko nimba badakorana na Dede nta kintu bashoboye peut-être ko batagira les valeurs
kuko bara failings bara novuga ko ubu benshi banahemutse sindiko navuga nabo batashe genda ni vyiza ko uwo mutari kumwe muvana ku rugendo bigishoboka mutara kuko haciye imyaka 10 Reynold n'abandi bo bari ngaha tweho turi kuri space ni vyiza turashobora kuvuga ariko nagenda kubwire ko je mfite association ndimwo iri tari munsi y'abantu abajene bashika 814 benshi bafise abandi bagenzi bari hajya mu mpimba abandi batande guca ahandi bandi tuza ahantu bahambwe mu binogo rusange uyu munsi kazubona peut-être n'abajije benshi twaratangaye no kubabuza duti reka turi mu cari muri rugamba turacari muri ibi reka abantu bazotaha ibi byose bizomenyekana ariko nagenda kubwira ko umunsi twotanguye kwankuraje abantu ngo bavuge hariho abantu bamwe n'ubu tuvuga ngo turacaretse bakaja kuko umunsi navuze ati turabaha benefit ntuze ya the benefit of the doubt tuko umuntu kamureka kabandanya ariko nagenda kubwire ko la majority y'abantu twagiye inyuma tuzi ngo nta kintu bazodushikana ko nk'abarundi benshi baraduhemukiye kandi rero n'abitwa ngo turacari kumwe usontile bari mu biki nta iyo abantu rero ibivuga ngo babona benshi babona nka division karakaryo kandi yari yindi opportunité kuri abo bantu ngo batwereke ico bashoboye batwereke les valeurs badefend naho nagenda kubwira ukuri ko hari ikigwanisho gikomeye cyane muri revolution zose hari hasaba ikintu cyitwa conviction koze mu Burundi irahari koze yuko abantu bagira mugabo harabuze abantu bafise conviction ibintu bashaka kudefend ndaguha akaroro gatoyi cyane uyu munsi itangazo nabonye ryasohotse ku bintu mu ministre wa Congo aho yavugiye muri United Nations Security Council ariko aravuga ko mu Burundi genocide ya 94 ni nta muntu numwe yaba muri societe civile yaba muri ntuze nikikwereka ko ubona abantu nyene babandi bagenda kubaka bakavuga bati ibi bintu nibateye isoni nta muntu bangahe ubonye babikonda ndashaka bakavuga gute na fois passé nabona ukavuga ngo iyo abanyagihugu baja abantu uvuga batu babajije umuntu ati aha bimeze gute yari occasion y'umuntu yitwa ngo no muri leader gufata iyo opportunité agasigurira abantu ati nubwo vyanse canke ijambo ryihumura akabwira abantu ati nubwo vyanse nubwo bimeze gutya intu ziracari yayinde ariko abandi ni just kuja ngaha novuga ko turi benshi mu twakwiye n'aba opportuniste iyo mvuze aba opportuniste n'abantu novuga kenshi babita sinzi ntambaho buhiye kubona ntuze gusa nta valeur novuga ngo ndabona cane n'abatugira ngo bafite izo valeur badefend n'aba opportuniste rero tukiri kuri yo tukiri aho hantu ifoko abakene yo neza ico gihugu aba leader bazemerja aba leader bazoboneka je ndazi ko no kumviza ama spaces rumba abantu bavuga bakavuga ko bafite inyota yo changement mu gihugu cacu navuga ko pumene ama revolution hari ibintu cause irahari nabivuze ariko ba leader de conviction bafise vision bafise ukuntu boganiza ibintu bazoza hama je novuga ngo haku ukomezanya urugendo n'umuntu mwitwa kataco n'ubundi ataco ubogize guhindura CNDD-FDD ni benshi bavyifuza hari n'abasended-FDD benshi bavyifuza kuko aho igihugu kigeze sagaseseshwa rumuri hariho sinzi aho kigeze biteye isoni biteye n'agahinda ariko ibi vyuko kwatakana kenshi ntizo tubibona ko ari kwatakana kenshi nuko bifata iyindi ntumbero kumva abantu beko baratukana abo nabo batukana canke baje gukora ibi bo nyene baberekanye izindi valere zabo ko ubundi critique ahantu hose surtout iyo ari ibintu bitagenda neza niho abantu bitwa ngo na idea baca berekana capacité meme yo kuridinga ntuze cause abantu yaba liberation canke ibindi nari kine ko nza kumviriza abandi ikintu baza kuvuga cane ariko ico nagomba nkubwire nuko je no guha uburorero bwinshi amaka personnel kuri jewe hari gihe gukumigwa ntiduhere kuri Senahed ndagusavye umbwire liste y'abantu bari muri Senahed ucuraba ukuntu hagiye haba urukurikirane uraza kubona neza cane ko meme nta n'abantu baraza ko
bazana ama evidence ngo berekane uretse gutukana abantu personnel berekana amafeira yabaye kuri muvuma y'abantu novuga ko ni muvuma yariho yahitanye n'ubuzima bw'abantu benshi abandi bagowe abandi bafunzwe abandi bari mu makambi y'impunzi ivyo vyose rero ntibaze ko ari ikintu cyo gukinisha umuntu wese ari muri position ya leadership tukaba turi ngaha benshi turacanyotewe benshi baracari mu ntuze bafishe iyo nyota y'irya changement no kumenya rero tukabanza tukavugana duti what went wrong ico kibazo tudashoboye kucishura ngo tugire ico bita autocritique cyangwa dutangure gufata ngo abasabye n'izo nyishu tubafate nk'abansi turacafite inzira ndende kandi tutamaze kuronka abalideri bafise ama values yerekana ari clair ashobora kuvuga ati we are fighting for this inzira cyane ndende ariko buriya ntibutera ku mpesha Okay, Amor Fati atubwiye ati inzira iracari ndende. Jewe ico no kwishura kuri ivyo bintu, ego c'est vrai, Senarede bon, pour moi personnellement, pour abatwumviriza, si kwigira wahatari canke umuntu abona kure n'ibiki wapi vraiment. Senarede burya sinigeze ndanayibaza ko izo bidushikana mu gutaha. Kuko dès le début, kuva za 2016 baravuga ko iri infiltré cane. Kandi c'est vrai abavugwa ko bari infiltré baratashe hariho n'abandi bantu muri société civile bavugwa kera bamwe bakavyihoza abandi bakabigira ibanga murabizi mu Burundi ko dukunda gukingira ikibaba nk'ubu ujya wa Uricom yaravugwa cane ariko mwaravyiboneye yaratashe so jewe personnellement Senarede sinigeze ndayizera ku bwanje ku giti canje ariko non plus sinabigize igikorwa remezo co kwama ndiko ndagwanya uwiyitirira opposition kurusha uwo noba ndiko ndagwanya nyene kuvyuka misi yose mu gatondo kuko ibi bintu tuko turavuga burya c'est très important il faut que mubimenya ufasha ukagwanya abo muri MSD ni exemple ukabita imbwa ibikoko tu bazokora ivyo bashoboye byose ntushike au pouvoir kuko ni washika au pouvoir nimba bamaze 30 ans muri exil nawe bazokubazayo badushobora bavuga ati uyu we wagashika tuzomara y'izindi 30 hama dufata uri kuragwanya abarede tabara ni exemple ukabagwanya baravuga bati uyu muntu akazoshika au pouvoir na tuzosubira iyindi myaka 40 ingahe mwishamba nabo nyene nimba baragwanyije abandi bantu bijya twabonye rede tabarigwana na ba FPB na ba Foribu nabo nyene bashobora kuvuga bati iyi rede tabarikagira hishitse reka tuzosubira namwo kuko ego dede mama we twese yaraduhungishije nibiki ariko ababobo twarashwanye cyane so ico nshaka kubatahuza abarundi kazi mwese muri opposition ego nta numwe ari parfait ahubwo nkuko Amor Fati avuze burya uwutashe abakweretse couleur ziwe abakweretse ivyazi abakweretse ahatumbereye simvuze yuko utashe wese abashigikiye dede ariko utashe yarigeze guseruka muri politique mu nyuma gataha c'est qu'il y a eu des concessions aho nta vya hypocrisie tuza kugira sivyo mugabo kubakiri hanze bariko baragwana kurusha uko bogwanya n'uwatashe canke n'ukiri mu Burundi yitwa dede ariko aramerera nabi igihugu ntimwibaza ko bizohava bituma kuko kuvuga ngo okay reka ndabi rephrasing neza cyo mpijambo ko host Wilson ubundi urashobora kuvuga uti naka ego ariko aragwanya dede ntituyigwanya kumwe reka nibereho nawe abaho mukabana murabana après tout nta mfashanyo yagusavye ntayo uri kuramusaba mukabana atamajambo mukabana yivo niba bishika ko Imana ishimwe nkuko mukasi yakunda kubivuga ayo mahoro nzoyavumbako sivyo ujya wunda bishitse ko ukazoyavumbako hako yo bishika ko ugasanga urajumarariwe voilà ibyo nivyo je mfise ndababwira canke ndabahanura nk'abarundi bene bacu kuvuga uti none okay ari muri opposition canke uri kumugwanya kubera agashinyaguro kuko nawe akiri muri opposition atacarishikanako naho nyene nimbara agashinyaguro c'est pas cool kuko umunsi yashitse kuvyashaka uzava usanga ari wewe ariko arishuza inzigo yiwe kuruca uko yo kwishuje dede donc réfléchissez
à vos actions n'ubu nyene mukiri muri opposition hako muzava muvyicuza opposition igeze au pouvoir et là ce sera à savoir ce sera quelle opposition. Voilà. Pour moi, je voudrais une opposition unie, mais je ne suis plus naïf. J'ai été naïf à un moment donné. Nibaze ko abarundi boba bari mature, mais finalement, sanga dede burya inguvu ifise ni opposition nyene kubera urwanko mufise entre vous, ishari kutababarirana, bituma finalement baronka amakuru menshi kuri mwebwe. Wilson, ijambo ni ryawe. Wilson, karibu. Mu munota umwe ndaje, juste umunota umwe gusa. Okay. Claver, karibu, ijambo ni rwanyu. Murakoze Reynold, sinzi ko munyumva. Ndabumva neza, karibu. Murakoze kandi karibu cyane, twari tugukumbuye, wari umaze igihe utaza kudususurutsa, utaza kuduha urubuga rwo kuganirirako no gutanga ivyiyumviro no kurekurira abantu bose kuvuga ibyo biyumvira ku bibazo byo mu gihugu cacu. Na topic nziza washizeho ijanye na divide and rule, harimo ivyo washizeho ngo bacemo nibabona ya lardo send, kubera jewe ko topic ndayibona nko kwigawe kabiri ko divide and rule ni deja yari na ntuzanya notion z'ababirigi, ariko twagiye abarundi babyiga nabo batangura kubikoresha, kuko izi ni notion tuzi muri histoire batwigishije, ariko byagiye biratuma abarundi batangura kuzikoresha mu nyungu zabo muri politike. Ariko cyane ivyo no kwibuka cyane nuko divide and rule mu bisanzwe si notion ya politike, ni notion ya business ni wawe mu byo bintu by'amaintere. Divide and rule canke no muri politike birimwo nkuko ababirigi babikoresheje, ariko bo bari bafise inyungu nyene pa politike cyane, ariko z'inyungu. Par contre je politique ko ndayumva ni kuba ari inzego zifasha abanyagihugu kubaho neza no gushinga systeme iri sustainable ishobora gufasha mu bihe bizoza. Muri ico gihe je nkabona ko politique idashobora kuba business. Business ni hamwe ushobora guhamagara umuntu umwe akagabanya ibiciro, undi abafise ibiciro biri hejuru, umukiriya mukamutrompa ku buryo umwe wese aronka umukiriya. Ariko reka ngaruke kuco waruvuze kare nko kuri kijanye na opposition dufise mu Burundi, buvuga ati harimo opposition dans l'opposition. Ni bijanye ni divide and rule, kuko dufise amaleta zacu ziri mu bihugu zimaze guca mu bibazo byinshi zitari za leta zo muri za 80. Usanga tugiye muri demokrasi hariho ibyo bintu by'amacenga, ugasanga umugambwe uri ku butegetsi itegerezwa kugwanya yindi migambwe kugira igume ku butegetsi. Ubutegetsi ni business ofete ntibikiri serving the people, ntibakiriko barakorera abaturage, no ntibakiriko barakorera abanyagihugu, ni moyen de s'enrichir. Kandi muri capitalisme tous les coups sont permis. Usanga rero habamo n'ico kintu cy'uko habamo iyi divide and rule. Niyo mwashize kuri topic yitwa bacemwo, hakaba hajemo n'izi mentalite y'uko no mu migambwe usanga nkuko twabonye FNL zo mu Burundi par contre bagiye bayigabura. Iyo nani divide and rule, kugira ngo umugambwe ushobora kuba ufise n'inguvu barawugabura bakawuteranya, kugira ngo ni business yaje muri politike. Ni ikibazo gihari gikomeye cyane wacu, ku buryo
n'abantu bibaza ko bashobora kugaruka gutera intambara mu Burundi bafata ubutegetsi mu ntambara, kuko na CNDD-FDD nayo yavuye muri divide and rule. À la base hari je crois CNDD ibintu vya FDD nuko bagabuye, kandi jewe ko nibaza bon iyo ni avi yanje, nibaza ko ahubwo kuko iri jambo riva mu bakoroni, abakoroni baguma bafise ukuboko no mu migwi igwana no mu maparti ya politike barafise, ariko je sinshaka guta kandi umwikomo wose ku bakoroni, ndashobora no guta no ku mwikomo muri mentalite y'aba leadership dufise batari enough mature, badafise assez de maturité kugira ngo Uburundi babushire sur les rails, babushire ku murongo, kuko ntituzokwama umwanya wose tubeshera abantu ko batubesha ngo aribo batuma ibibazo dufise biva ku bantu. Ariko turetse no kubabeshera, twarize n'iyo mico yabo yuko tuyikoresha no mu buzima bwa minsi yose, guhemuka Gahinga guhemuka cyane. ntabaciriyemwo, nari nakwibagiye. Abantu bambabarire, Claver n'umuntu akunda kuvuga kuri Twitter ibintu bijanye no gushigikira Dede. Wowe uvuze yuko iyo abantu bariko baragiriza Dede ko ari yitumiye babaho nabi, ofete baba bariko barayibeshera. Ndashobora kugukosora gatoyi kuko sindi umuntu akunda kuvuga ibintu bishigikira Dede, kuko ndi umuntu amaze n'imyaka myinshi yanze kubera systeme turetse ya Dede. Dede gishika ku butegetsi ndi umuntu wabonye ko abo bantu badashobora kubana, ukuntu binjiye n'ukuntu batanguye gucanamo. Aho ndahukosoye gatoyi, sinshigikiye Dede ariko sinshigikiye kandi abantu bashobora gutera intambara mu Burundi mu gufata ubutegetsi, kubera experience y'intambara twarayibonye. Nibaza ko ari ahantu wibesheraho ko nishigikiye Dede igihe ntashigikira intambara, ariko kasa nonotienne ico je mba mpagazeko ni generation y'ubu dufise ishobora guhindura ibintu, kuko j'ai pris confiance ya generation y'abatama dufise bari muri politike, abo mbona ko bafise ibintu bakingiraniye bijanye n'ibibazo baciyemo muri politike za kera. Ugasanga niyo bagiye muri politike ni politike ya politicienne, ni ya politike yo gukingiranira no kurondera inyungu z'abantu bageze mu bigero bikuze cane. Nanje ndiko ndagira mu bigero bikuze, bafise impuhwe z'abantu bakiri bato bakurikiriza politike zishaje. Sindi mu bantu kandi nanabisubiyemwo, je navuye ni Burundi wewe utaravayo, kuko ivyo bibazo nabibonye imbere yawe. Mwe mwavuye Burundi 2015, ça faisait 10 ans naravuye Burundi ou plus, kandi ni kubera nariko ndabona l'avenir y'abadede yuko kuva bagishika mu Burundi ivyo bashitse bakora nta cizere vyampaho ko bashobora kuba ari ibintu bizima bashobora kuzanira Uburundi. None Claver naguciriyemwo, wewe woba wari mu bashigikiye Dede kera gihe ari mw'ishamba? Sinshaka kuja mu madetaye, ariko inyuma yaho muri za 2005 ndi mu bantu babonye ko kuba baracanyemwo ari abantu bariko bafise intumbero imwe, ntivyatanga None umuco Buyoya muri kazoza ku Burundi. n'abandi batwara kirya gihe mwabahora ubwoko canke kumenga ubu ivyo gufata inkoho uri contre? Ni kubera abadede musangiye ubwoko canke ni kubera wumva umenga ivyo gufata inkoho imvo ntizikwiye, hama nimba izo mvo zidakwiye ubu, ico gihe izo mvo zari izihe? Okay, urashobora kunklasa aho ushaka ngo ni kubera dushaka, ukibaza ko ndi umuhutu canke umututsi, ariko uje nk'ukuntu nguma nshikiriza ivyiyumviro vyanje, nuko experience y'intambara ndayizi. Ushaka uri umuhutu canke uri umututsi, sinibaza yuko ku Barundi bato bato ibafitiye akamaro
kandi niyo mpamvu nasubiyemo mvuga yuko politike z'iwacu ziri business, si ikintu kijanye no gutanga icyizere c'akazoza ka stabilite ya systeme, kandi nkaba mbona yuko intambara ntigeze itanga stabilite ya systeme, kandi ivyo ntibisaba ko uri umuhutu canke umututsi, oya, ivyo bisaba yuko umuntu ashobora kuba yaraciye mu ntambara akabona ivyo ari vyo bavuyemo, ivyo batanga, n'abandi tubona yuko baza tukabona n'intumbero baba bafise, tukabona ko ahubwo ni ukuguma abarundi ntibamere nka Kongo imaze imyaka 30, buri myaka 10, buri myaka 5, myaka je nibaza ko abarundi, ndazi neza ko abarundi harimwo abagabo, ni nawo mpamvu ngaruka nkavuga yuko abanyepolitike they failed, barananiwe gukina politike, umengo ntabo dufise, umengo nta banyepolitike dufise, nta bantu dufise Kavere utaducanganyije mu mutwe. Okay, je nawe turemeranya ko mu Burundi nta politike dufise, nta bapoliticien dufise ibisuma biriko biravida amadolari n'inzahabu za berbe. Ivyo turavyemera. Aho turahuza cyane. Turahuza gose yuko no pays va mal. Ariko wewe uvuga uti none tuzohava gute bajya abantu tutabarashe kuko bobo bafise inkoho kandi bavuga ati uzoduza gatwe tuzomurasa. None uzozana ya baton ya Moise uzobigenza gute Gatavere? Ujya kuvuga ngo kuza kurasa abantu sindagushigikiye, ivyo n'ivyumviro vyawe, je si wagushigikira umuntu avuga gutyo, ariko je nibaza yuko ariko wari prêt ko barasa Buyoya, we wamuhora iki? Ubwoko canke je mbabarire, il faut ko tuyaga ouvertement. Nimba mushaka ko dukiza igihugu, il faut ko tuyaga by'ukuri. Utubwiza ukuri uti ujya mu tipe bari bambwiye ama histoire y'ubwoko ndabijamwo. Ariko ubu bajya batipe ko dusangiye ubwoko numva nto barasa. Tubitahure. Tuvyumve basi. Ndasubire kandi ndasubire gufica ku murongo, underline that what you are talking about. Nta muntu je dusangiye ubwoko ko je mpamvu n'ubwoko bwanyu. Oya jewe bukendi mu bantu batemera ubwoko, ariko ko mbana n'abantu babwemera nico gituma mvuga nuko umbwiye ngo buya mwaramurashika mengo je narindi mu bariko baramurasa. Je sinigeze mfata inkoho, nimba ushaka ko ndakugiza ukuri, kandi ico je nibaza nuko abarundi we are enough mature to see that the war have never given us a solution for our problems. Intambara ntigeze iduha ibisubizo by'ibibazo byacu, ni ukuvuga yuko hateza kubona ikindi nzira ituzanira ibisubizo, ituzanira inyishu, kuko we have faced the war, we have tried it, twarayigerageje kandi twabonye yuko itatuzaniye umuti w'ibibazo. Niyo mpamvu ngaruka kandi nkavuga yuko dushire presiyo ku banyepolitike bacu, dushigikire aya ma societe civile akora kandi akora ubutaryama, ko je ndashigikira societe civile cyane, naho kenshi hariho ko bamwe babitiranya canke abandi bafise impamvu bavuga yuko, ariko jerezima yuko baba bahari kandi badenonsa. Kudenonsa ni kimwe, kandi hariho n'ukuntu Ronald aya mahanga agifise ukuboko mu bihugu byacu, kandi kuvuga ko tuzokwikura ko uko kuboko bisaba maturité politique yaba politiciens bacu mu karere, mu Burundi cyane cyane. Nk'ikibazo dufise mu Burundi, je nk'ikintu no kubwira mfise kimbabaza cyane, ni nko kubona izi ntwaro dufise canke intwaro ya CNDD-FDD ihagarariwe na Neva, ni intwaro iriko iravuga ko bamuhaye imyaka irenga 5 hafi 7, nkabona ko no mu myaka 2-3 seruka nkibaza tose iyi myaka 7 izogera Claver, we no kuguma undenza amajambo. None wewe iyo myaka 2 agira atware, je nawe twese n'abari ko baratwumviriza twese turazi yuko c'est 2 années encore de chaos, de pauvreté, abantu bazomererwa nabi. Wewe ko baye éclairé, tubwire basi iyo moyen nziza yuko Neva yohava tukironkera amahoro, kandi vraiment turi prêt kukumviriza. ubwo nimba uri prêt kunyumviriza, wumviriza icyo shaka kubwira ko we ntusanga ibibazo. Ikibazo mfise nuko azotsinda n'amatora akurikira, naho rero dutandukaniye nawe.
ikibazo mfise nuko dufise amasystème qui sont prêts à tout pour juste gagner les élections. En fait wowe ufise n'ikibazo hariho c'imyaka abantu bariko ibiri wewe ufise baranyandikira ngo n'ikibazo Claver umenga yasomye Claver basi nk'inyishu uti moyen yo kwikura Dede niyi tuyumve basi ntuturenze amajambo tumbwire uti iyi moyen muyikurikije tuyumve. je ntababeshe politically niyo nzira izokura ubutegetsi mu Burundi politically. Abantu bibaza ko nasomye nabo nibaza yuko umuntu afise umwanya wo gusoma muri weekend afise n'uburyo ntaco bitwaye ndiyo bafise imana kuko si benshi babishoboye, ariko je nibaza yuko politically niyo nzira ishobora guhindura Donc ubutegetsi. amatora Politically pas nécessairement amatora, ariko mu matora niho inzira ica, donc ndakubaze ariko Claver politically no kuvuga rebellion si politique. nakubwiye kandi nshaka ndabisubiremo kuko iyo ndabwiye yuko twamaze imyaka turi mu ntambara Barundi kandi tukabona ko no munsi izo ntambara zitadushikanye ku gutora umuti w'ikibazo c'abarundi. Claver ndakubaze ikindi kintu turemeranya je nawe yuko Gwaseri yatsinze muri 2020 abarundi n'abatamukunda bamuhaye amajwi juste kugira Dede ituveko, ariko Dede iciriba amatora, ico kintu turacemeranya. Malheureusement, moi, j'étais pris là que j'avais pris confiance au système. Ariko nk'abantu bari bahari, nshobora kubahaririza. Bon, en tout cas, bon, reka duce ku bandi twumvirize Optimiste hama Jumake hama Professeur Terimbere. Optimiste, ijambo ni guhanyu, karibu cane. Sinzi uko muranyumva. Turakumva neza, karibu. Okay, murakoze cane kandi karibu kandi Reynald wari waduhevye. Mumbabarire nari mu kazi kenshi vraiment. Nari mu bintu bisaba concentration. Hama nari mfise umutumiro no musi ariko arafeta Pâques, nzotuma ndamutumira umunsi uzokurikira. Iyi weekend yaheze. Nimba zari impamvu z'akazi mutari mwaciwe intege n'abandi numva ari vyiza gose. Bajya nta ntege bashobora kunca kuko sinzi uko nokubwira. Bon, notangura kubwica ndabibaza ko vyasa nabi. Reka tubandanye. Okay, merci beaucoup. Ndaramukije umukoste wawe Honorable Wilson n'ababa Amor Fati n'abariko baratwumviriza bose, ndabona audience atari ntoyi. Hanyuma nta bintu byinshi nshaka kuvuga, ariko mugabo narifise ngira utubazo umuntu yo kwibaza canke na commentaire nk'ayi kuri ivyo bibazo. Nibaza turaye kuri intuze nyititre bagize divide and rule bacemwe ntibabona radison defted. Ibi bintu twatanguye kubibona canke kubivuga ngaha kuri X ngira nimba ntihenze ngira nka fin Novembre canke Decembre, igihe hari abantu kuko mw'iyo minsi canke imbere yaho gatoyi umuntu ya hosting ama space avuga kuri politike y'u Burundi ahanini yari wewe Reynald, muga mu nyuma mubaza nk'abaparticipa habamwe abantu bagira defection baravamwo baja ku rundi ruhande bazana yandi masije. Niho abantu benshi twatanguye kuvuga ati none aba bantu nibiki batangura kuzana yandi masije. Bamwe muri bo ngira mu gihe kiri munsi y'umwaka twari twabonye bakubitira inkoro hasi Ndayishimiye ngo nashinga icumu mu mashinga, mugasi bitema bagaca bazana amantu zamasije yo kuvugira abatutsi, jenoside yabaye muri 93 twese twemera kandi twaburiyemwe abacu n'ibindi byinshi. Mu nyuma haraza abantu bazana amateori twari tumenyereye kuri bantu zene kuri ba Pasteur Habimana ba Kenny Claude, n'ibyabaye muri 93 muribuka abatutsi bicwa muri 93 babita yuko ari abanyamahanga baje bava za Ethiopia. Twumva abantu baza babikonfirma yuko abatutsi atari abarundi baje ari abanyamahanga kandi bita ko bavugira abatutsi. Abantu benshi baragiye muri confusion y compris moi. Muga haniniya
eh, je nabonye dufise amantuzenya dufise amaregitire atandukanye y'ivyabaye canke biriko bibera mu Burundi. Umuntu usanga yavuye mu Burundi muri nonante turuwa canke inyuma yaho akabi kabishe kabaye gahigiheza kuba agaca agira amahirwe yo kuja hanze y'igihugu. Umuntu usanga yagiye muri crise hagati CNDD-FDD iriko iragwana yica abantu mu barabara n'ibiki, hama akagira amahirwe akagenda i Burayi canke muri Amerika muri Canada. Hakaba uyundi nawe usanga yagiye CNDD-FDD muri manda ya mbere tutarabona ivyayo, hama hakaza abandi ari nabo benshi twavuye mu gihugu inyuma ya 2015. Abo bantu usanga bafise ukuntu babona ibiriko bibera mu gihugu ugutandukanye, bafise amaregitire atandukanye. Bwa rero hagaca hazamwo n'abantu usanga bafise ndabita gute ibikomere vyo muri kahise. Renode numvise uzi ibintu vy'inyifato, ibintu vya psychology, ufise ico bizi ko ari vyo wize. Abantu ukuntu barayagisa kuri kahise ari ibintu umenga mu Congereza bita nimba ari memory triggers. Iyo umuntu yibutsa kahise ivyamubayeko, hari abarira, hari abavuza induru, hari abadasubira kuvugisha abantu, hari abaca amareaction aba menshi. Sindi umupsikologe ariko mugabo rimwe na rimwe umuntu ariko aravuga rero hari igihe umuntu ugomba kumwumva ukavuga uti uyu muntu ivyo ari vyo vyose arashobora kuba afise impamvu canke ibikomere yagize muri kahise. Hama hakabaho n'abandi bafise ama deception y'abapoliticien, y'abarideri y'ivyagiye biraba muri kahise ka vuba canke mvuge ka kera, ko ivyo turimwo 2015 nivyo niho hita ko hatanguye lite ngira yoba isa niyigize, ariko mugabo je moi personnellement ivyo turimwo ntivyatanguye 2015, je dirais que vyatanguye muri 87. Okay. Hanyuma hagaca haba hariho uwundi mugwi ngira wa gatatu canke wa kane w'aba opportuniste. Umenga sinzi Amorfata ashobora kuba yigeze kubavuga. Haba opportuniste duhereye muri 2015, kiretse ko n'imbere yaho vyabayeho muri opposition. Yavuze kuri Senarede hari abantu twaragiriye icizere turavye ivyo bavuga mu manifestation za Belgique hehe i Burayi, ibintu bavuga ku butegetsi 2015 ukuntu bari barashigikiye manifestation nuko bazikoze. Bamwe muri twebwe nk'uko Fati yabivuze twabizera ugasanga twagiye en contact nabo, tukabaha n'ama contact yacu en privé, tukavugana tukumva nyene yuko ari abantu bagira amari ico bagira bafite ico bagira amari igihugu. Mugabo twese twaguye mu mazi, bose buriye indege bitahiye i Bujumbura ngo babahaye amaposte n'ibiki. Ariko mugabo je ikibazo mba numva iki ahantu abantu kuba bo kwigabura ntibumva ibintu co kimwe, ntidutegerezwa kumva ibintu co kimwe twese. Iyo aba divergence zabaho ari divergence zo kuvuga bati okay iki point niyi ntituyihurizako, ariko mugabo mwe nimukora ivyanyu hama natwe dukora ivyacu hama tuzohuriza hamwe. Ivyo naco vyari bitwaye. Mugaje ikibazo nibaza ko kihari nuko abantu mbega abo bantu bose bavuga ko bagwanya CNDD-FDD bafise motivation zimwe? Igituma bayanka canke bayigwanya ni kimwe? Mbega muri abantu bavuga ko bagwanya CNDD-FDD ninde yiyumvira kuri vya bihumbi vy'impunzi biri muri Tanzania? Ninde yumvira ku bana bagorewe imahama? Ninde yiyumvira ingingo afata ivyo avuga vyose abifatira yiyumviriye ku bana bari na Kivare, Kakuma, Dadaab muri Kenya? Abona bari mu makambi y'impunzi, ari abandi bari za Mozambique, za Zambia, za South Africa, n'abandi usanga bagorewe za Burayi canke n'ahandi batagira impapuro, bavuga ati nta kuntu igihugu coba igihugu tugasubira tugataha iwacu. Abo bantu bavuga ivyo ni bande babiyumvira ivyo bavuga iyo batukana, iyo baterana amajambo?
ikindi nibaza no kutigira ntuzenya no kutigira hari abantu nuvuga babaye abaprisonnier bakahise, ah, badashaka kubohoka ngo bave ku makosa ya kahise, ugasanga umuntu ivyo yiyumvira muri 70 n'uyu munsi nivyo ariko arazana muri 2025. Umuntu byo muri 90 muri 2000 nivyo ariko azana muri 2005, ariko muganda kuraba lecture tugasoma tukaraba mbega ikintu abarundi bakeneye uyu munsi co batabara co bafasha n'igiki. Muga kumva yuko turi muri diaspora benshi ngaha, abarundi turabana turazinanye, umuntu abona byose aratunganiwe, afise akazi, afise byose, ahageze ku mugoroba abonye space gize hariya muri frigo, afise ariko yinywera agacupa, arahaza arahimbye, abiwe nabo baba ari Burundi avuga ati jewe ndabarungikira amafaranga nta muntu ashonje, agacaca ngaha akivugira agatangura kwivuga ahaze, mugabo ntiyiyumvire ati none ibi ndiko ndavuga wa mwana ari mu nkambi y'impunzi canke nuko tuvuga bari mu mpunzi gusa n'abari Burundi nabo nyene abenshi muri bo hagungira basumbwa n'abari mu nkambi z'impunzi ubuzima babayeho ni bande babiyumvira. Rero nivyo rero ngira sinovuga menshi, ariko mugabo nibaza yuko ndakwibaritse umuntu ntashobora kuvuga ati reka jewe nipfuze ukuntu twotaha dede ikahava komsa ihavuye abo bari mu makambi bazoba batashe. Ese umuntu kugira yipfuze gukura dede acarinda kwiyumvira bajya bose bari mu makambi, bajya bose bahunze, bajya bose bamerewe nabi kuri dede, abariko barariha igitoro, abishwe no guhembwa nabi, cyangwa ashobora kuvuga uti twese turazi quelle est la source de ce problème, dutwawe faux, dutwawe n'ibisambo n'abantu qui ont vidé les comptes de l'État, n'abantu bashaka kwisangiza bonyene ivyo leta ifise, n'abantu bifitiye nimba ngo 150 maisons, bijya bintu byari bizarre, ngo 53 voitures. Umuntu ashobora kuvuga ati reka abo bantu abari bo dukura, hama ibisigaye gutwara neza bonne gouvernance izoca ibigarukana. aho tuvyumva kumwe ijana kwijana Reynold. Ibyo nako ndavuga kwiyumvira bari abantu bagowe, kuko nibaza motivation y'umuntu wese yifuza guhindura i Burundi, nibaza ko ari kwiye kuba iyo gutabara abarundi bagowe, abari mu gihugu n'abari hanze yabo. Nico gituma ndiko ndavuga ivyo. Sinzi ko nishuye ikibazo. Navyumvise kandi merci beaucoup. Reka twakire monsieur professeur Terimbere hama Jumaka. Professeur Terimbere, karibu ijambo ni gwanyu. Pardon, Juma karibu. Juma hama professeur. Okay. Kandi Reynold murakoze kumpa ijambo, nagenda musaba twumviriza bose d'abord, ariko no mu bigoye opposition y'u Burundi ari kudaha ijambo badasanga ivyiyumviro. Nibisanzwe Juma, nimba uvugira dede urumva ucuja kuri RTNB nibisanzwe. Twe turi ngaha kubera batwimye ijambo. Oya ntaco ndamwe muraritanga mukerekana ko muri abademokrate. So ariko ndagushimiye ko mpaye ijambo, nkaba ndamushimira bariko baratwumviriza bose. Je nakwikanye iganiro ciza cane, ariko imbere ko ntanga intererano yanje nanditse udukomantere abantu bagiye bagira kugira ntange neza icyumviro canje. Icambere nuko eske mu Burundi d'abord hariho opposition by'ukuri, uko muri politiki bavuga ati opposition, eske by'ukuri i Burundi hari opposition ibaho? Moi je pose l'hypothèse ko mu Burundi ata opposition politique ihari. Hari abantu bafite ibyo bapfa muga nta opposition politique ihari. Aha rero ndisigura, muri mbere ko ndisigura nagira ntange quelques éclaircissements ku bintu byagivwa ngaha muri space, mon commentaire, pas les éclaircissements, mon commentaire là-dessus. Icambere cavuzwe ikijanye ko ngo hari abagize trahison ya opposition après 2015 batashe. Ivyo nibaza ko abantu ari kubarenganya Reynold, kuko hari abantu benshi tuzi bari barahunze 2015 basubiye i Burundi, dushaka tureke urya wari kome, hari n'abandi benshi tuzi atabucira ngo bafatanye n'ubutegetsi buri Burundi, ariko bavuze bati none mandone dupfiki reka twitahire tuje kuri famille ainsi de suite. Hari n'abantu bafise ivyabo
i Burundi ahavuze ati none ko dufite amazu yacu hariya amatungo yacu yose ari hariya turaguma hanze none Juma twubake kubaze urumva ntaguciriyemwo wibaza yuko abasigaye bose hanze babuze amazu canke babuze umuryango mu Burundi gusa nyene n'ivyo nanditse no vya diviser no pour no régner bacemwo ntibabona CNDD-FDD yari ifise abantu bayo bari barahunze harageze igihe barataha kuko misiyo yes yaheze ico mvuze rero norde suko non plus abatashe bose suko bari compromis c'est ça mon point rero abatashe bari bafitaniye bari muri mucezo wa ndani ubwa kuvuga ko abatashe bose bari compromis je suis pas d'accord avec ça nzagira mbwira abantu benshi tuzi batashe kandi oya ivyo atari nivyo ivyo nta numwe avuze ko abatashe bose bari abatretre ibandaniriza okay ndabandanya iki naco harabagira bati opposition ituma mvuga ko opposition mu Burundi bikigoye iriya politike y'iwacu veuve pas turiko turevuriwa c'est vrai alors turiko turevuriwa turiko turagira reconciliation gahoro gahoro mais cela n'empêche que tugifise politique ikiri domine n'ibintu by'amacakubiri ça qu'on l'accepte ou qu'on l'accepte pas niko bimeze ntawo bideha niko bimeze ivyo rero bitwereka iki nk'akarorero ejo bundi ariko ndumviriza space ya je pense yari ya Gilbert ari ngaha ndamuramukije bavuga ku bijyanye na Dr Sahabu bigitangura Rugurika na Onesime bashitse baharira umwe avuga ngo Sahabu afunzwe ko ari umututsi ubundi ati no Sahabu afunzwe ko bafise ivyo bapfa bashaka kumwiba so on so forth muga tutwitaje zikaduca amacakubiri bage bashwane umwe ati reka tubirekere ngaha tuza kwivuganira en privé mugo urabona yuko il n'y a pas d'idéal politique, il n'y a pas d'idéologie, il n'y a pas de substance politique derrière. N'abantu peut-être nabo ntazokurikira mugo abona yuko ico kibazo c'amacakubiri donc ico kibazo ca ethnique cyahaye tujite amacakubiri hanyuma rero uti igituma je kongira ku bwanje rero à partir du moment où dufise politique ingo macakubiri donc iri basée sur l'ethnisme hacyasigara tuvuga tuti abatwara baca barofreta quelque part le compromis d'Arusha no kuvuga ikintu uvuga ko mu Burundi iyo ntajya ngo bari contre système DD mwembe ngene mu bivuga muri ko muri ca opposition muti kubera iki kuko système DD ubwayo yubakiwe sur un compromis entre les élites Hutu et les élites Tutsi hari abagabo benshi barajya muri iprona tuzi bari Bujumbura batigeze bahunga 2015 n'ubu niho bakiri ekreke iprona no mu yindi migambwe hari n'abatari mu migambwe abadandaza bari bakomeye abapoliticiens batigeze bahunga abadandaza ureke n'abasoda batigeze bahunga bagumye hagiye nyene tu kandi abo nibo systeme yubakiye donc abo mu bwoko bw'abahutu mu bwoko bw'abatutsi tanke bo bumvikanye hagati yabo les jeunes générations montantes ntimushobora kubanyiganyiza parce que même la culture burundaise kujya kuntu ihagaze ivuga ati kubaha abadusonera abadukurira ça empêche que banyiganyiga kwa donc rero ugira ati ukuri yuko système CNDD-FDD no kubanduka kwa les élites kandi aba élite bari across the board bari muri CNDD gusa hari batari muri CNDD batari mu migambi mais qui maintiennent le système en place abo bari mu moko yose ainsi de suite byo kwifuza gusa kuri CNDD-FDD ababirabira hanze babasitoye lambda baca bavuga bati bari contre abahutu kuko CNDD-FDD yashaka gushigira ati backup ati abantu bashaka kudukura bashaka gukura abahutu urumva kugira bamobilize tente la masse derrière eux mugasi no kabira abadare fait abategetse muri CNDD n'abatari muri CNDD nama elite niba batamenye ni bakera bagiye barumvikana parti darusha gushika n'ubu bati reka tugabangana ubutegetsi nakamaro kuma tugwana reka tubusangire rero mushaka kuvuga ngo muri CNDD-FDD soyez raisonnable si même ça implique ko dusita nos proches qui sont dedans citez-les muga ntimugiye gusa ko vous êtes de à l'air bitari kwa kumoko directement et puis ça ubwanyu Juma CNDD-FDD rero irepresenta ubwoko non CNDD-FDD représente ubwoko CNDD-FDD irepresenta le compromis yabaye muri Arusha hagati y'aba elite y'abatutsi n'aba elite b'abahutu bagize bati tugabangana ubutegetsi okay taje no mu gisoda aho uza kubonera nuko urabona ubunye hari abantu benshi bavuga bati ninde yishe ndadaye
ninde hari ubwicanyi bw'abayagosha droite muga nta numwe yigera asohora les procès bavuga ati nimuze muca imanza ibi n'ibi kubera icyo bitaba c'est parce qu'il y a des compromis derrière zabaye signé bagira bati ibireka turabiretse twese dusangira ubutegetsi dutware et puis après tuzatora iyo bizodushitsa muga ntidushwane ntiducanemo rero c'est des représente ça ni représente ubwoko yahabe namba ahubwo rero uvuze justement ibijanye n'iyo titre yanje navuze vya diviser pour régner wowe no kuvuza uti c'est une élite y'abahutu n'abatutsi bishize hamwe pour diviser donc pour régner en divisant uti rero opposition non oya moi je mvuga ko opposition ntibaho nta niyo badiviza ko nta ihari hey noshobora kubaza ko yemerere Juma Gilbert yari yambwiye ati ndagusavye umpe ijambo je veux poser des questions à Juma nico gituma ndamudogije yego go ahead igituma reka mwiriwe mwebwe mwese muriko murakurikira kino kiganiro ndashimiye na Reynold na gifatiye mu nzira muga numvise abariko baravuga mpereye kuri uyu Juma nibaza ivyo Reynold yigeze kugira observation mu kanya ariko aravuga uko abona ingorane zageze ziraba muri opposition nuko abantu bamwe n'abandi bayivuga hanyuma nibaza yuko uyu Juma ivyo ariko aravuga nta bitane no gukamira mu coze ivyo sendedi bayifuza kwerekana yuko nta opposition ihari nta mu challenge ahari urumva hariho n'uwaraheje kuvuga mu kanya sindamwibuka izina sinaryanditse ariko arerekana yuko ngo neva ngo azotsinda ngo amatora azoza nibaza yuko ivyo kuvuga ivy'amarizita y'amatora turazi nyene vya Agociriye mu Gilbert nibaza barabizi ko neva ashobora gutsinda amatora azoza ariko ashobora kudatsinda intambara izoza jewe ibi biganiro matko ndabigira abantu bazoza kubatura ariko tubandanye mugabo urumva jewe sinza gukomanta kuri ico uvuze Reynold urabizi yuko mfise statut y'u journaliste ariko ico tuvuga mu vy'Imana tunyegeje kumenya ni kazoza kacu hanyuma uko amashifre ibiharo bitangwa vy'amatora no kuba vyagenze abarundi barazi ukuri n'ingorane ziri mu gihugu kirahari mugabo ico nagomba kuvuga jewe gituma nari nsavye n'ijambo kugira mbaze uyu ariko aravuga nabaza gusaba ijambo muri kino kiganiro wagize sije nziza ariko igikamira mu coze abatwara kandi bifuza ko arico covugwa ni iki c'amacakubiri y'ubwoko ikindi nico kwerekana yuko nta ba challenge bahari bashobora guhangana na Dede na CNDD-FDD murambabarira sinshobora kuvuga Dede hari gituma nashaka kubivuga uko iyo nirangaje idakoreshwa n'umuntu wo professionnel hanyuma ico nagomba kubwira uyu ariko aravuga nagomba kumubwira nagomba agaruke yavuze ngo hypothèse ngo nta opposition mu Burundi ihari nashaka nimbazi definition ya opposition abanza sigura icari cyo opposition hanyuma agerekane n'igituma yumva yuko nta opposition ihari hanyuma anafatire n'ukuri kuri mu Burundi n'igituma n'ingene bimeze ahereye muri 2010 kubera ko kuva muri 2005 gushika muri 2010 abantu barazi situation yari hari inyuma ya 2010 niho ibintu vyagiye biragorana 2015 gushika no musi asigure irohore icari cyo opposition n'abari muri opposition uko bari hanyuma cavuga igituma no musi ariko aravuga ko ata opposition hari kugira ngo abantu batahure ntibavuga ibintu biri harere murakoze okay urakoze warije kandi cyiza cyane Gilbert kandi ndakuramukije cyane iyo bavuze opposition nk'akarero dufate nko mu Bufaransa je waho wundi baravuga ati haro la droite et la gauche hakaba l'extrême droite et l'extrême gauche abo ahanini ikintu bagwanira bon le principal point d'opposition yari la redistribution de la richesse créée bakagira bati no reka tugire leta tugire file sociale niniya ku buryo haba abatunzi bake bose tubakure mu bukene abandi bati oya reka dufume tugira abatunzi benshi kugira bakreye iyo richesse hanyuma mu nyuma dusigara turaye byo kugabura après muga vyibwe tudusaba abatunzi tubareke baronke kuko nibo le moteur de l'économie donc iyo niyo fracture idéologique yari ihari hagati ya gauche et droite donc bavuze opposition politique n'abantu bahanganye mu vyiyumviro vya politique donc iyo bavuze politique n'uvuga ati ni politique économique
ni politique sociale, ni politique étrangère par exemple. Babagira bati no reka dusutene abashaka kwikukira, abandi bati no aba turacabakeneye ifuko kumara abacakara bacu kugira ekonomi zacu zishobore guturna. Donc mu opposition au niveau politique. Rero ngarutse ku Burundi, igituma mvuga ko muri leta opposition yindi kubera nuko kuva twikukira gushika Arusha dufate gushika multipartisme kwinda dai aho wari umugambwe umwe mandone uraturna mu kintu c'ubwoko bamwaga bati no reka tugumane ubutegetsi kugira twirinde genocide ntaza tumare muga economiquement bagakora muga nta kwa tutaraca ubwenge cyane atabantu benshi dufite bize nta débat économique hari by'ukuri nta yari ihari donc hani hari hagisigaye bati reka tugire sahwanya frode wiyaje n'abandi bari muri coalition asihwanya bavuga bati no hariho igice kinini c'abarundi cacinyijwe kitagifise ijambo mu gihugu bari considéré comme citoyen de seconde zone nabo rero turakeneye ko tubasubiza ijambo and then ubwo butunzi bwose buzaba bakreye tuburo distribute bigeze aho byabaye ndadaye baramwica dusubira zero tuja muri guerre civile ainsi de suite muguma muri guerre civile biravye kuva 1993 jusqu'à 2003 abari mu gihugu indani hari hahanganye Frodebu na Iproni muga Frodebu na Iproni bagihanganye au niveau politique Frodebu yavuga ati dusubiza ubutegetsi Iproni iti no yamara murango hari niko basubiza ubutegetsi muri kwa genocide aba opposa bari bahari benshi bari opposer ko opposa Frodebu abandi bakopoza bavuga ati no buyaye kaja mu biganiro ainsi de suite muga nta opposition politique yigeze uhereye ngaho ambabarire no desindiko ndabaciramwo uhereye ngaho urumva yuko bimwe wita opposition yari iriho hari habavuga bati ntitwemera regime militaire cyangwa regime monoethnique turakeneye yuko habaho iyindi ntwaro ubwoko bumwe canke intwaro gisirikare ntiyogumaho abo nimba hari abavuga ivyo vyiyumviro urumva yuko bitwa opposition aho turabituahuriye ko turavyumvikana yuko ivyo yavuze ko ta opposition yari ihari nkaho yari ihari ico ni cyambere bandanye ariko aho naho nje nakweka faiblesse yiyo opposition ihagaze faiblesse yiyo opposition nuko ni opposition ko kwita reactionnaire cyangwa opposition muri tente ihagaze ku bintu biraha kuri fait ziraha ubunyene kandi twese tukemeranye ko nivyo bahagaze ko hari cyane cyane ni ibintu bishingiye ku ma angoisse ku bwoba mugatacu bifatiye ko by'ukuri ntushaka Juma munyarutse kubera Pax yarafise ica dushikiriza kubera batterie yiwigiriye ihere murashobora kuca musubira kuvuga ego merci ndanyarutsa reka rero mpeze nishuye kine kazo kuko ari kutubwira yuko turi opposition réactionnaire bla bla ta raison nimwe yo ni wibandaniriza ariko nyarutsa Pax acashikiriza ikiyumvira ego ndiko mvuga opposition muri 93 à 2003. Maintenant, après 2003, qu'est-ce qui s'est passé avec 2005? Après 2005, il y a éclatement de la scène politique. La scène politique a éclaté, il y a changement en profondeur. Nous pouvons dire qu'il y a une gangrène qui est commun. Frodebu na Iprona, yose yaciye isenywa, ok? CNDD ikiremerje. CNDD yemerje kugira nayo ikonsolide ubutegetsi bwayo ikigira compromis nubu nani maparti mato ndaguciriyemwo kaboyi ikibazo abantu bagomba kuvanga iminsi yose nuko wabivuze neza kandi twanabihurijeko nuko imbere ya y'ibihumbi 2023 hariho ingorane mu gihugu z'ingwano z'abantu bavuga bati twebwe twagiye gufata ibigwanisho kubera ko tubona yuko hari ubwoko bwakinyijwe hari intwaro ya gisirikare yuko dukeneye demokrasi mu nyuma iyo demokrasi yarondegwa hari harabaye amasezerano n'umwe bw'abarundi hanyuma hemegwa amatora harajamwo izindi nguvu mpuzamakungu zoba zarabaye mugabo ivyo uri kurasigura nashaka ko nabwira bariko barakumviriza ibi uri kuravuga yuko abantu muri politike harabaho evolution ibaye rero abo bari bashyitse ku butegetsi inyuma y'amatora abantu bose bari barushe bari bakeneye impinduka nico gituma amoko yose yaratoye ibwizwa nshingiro ryemera yuko haba amatora yandi abantu bose bari barushe n'intambara inyuma y'intambara abantu bose bari barafashije
kuva mu 2005 gushika mu 2010 Uburundi bwafatwa nk'igihugu ca demokrasi mu bisata vyose, muri societe civile, mu kumenyesha amakuru, mu migambwe, mu bwisanzwe bwo gushikiriza ivyiyumviro, ivyo vyose vyari bihari. Rero ibintu vyagiye kuba ni naho havuye ino ariko slogan Leonode yashizeho ngo bacemwe ntibabona mu 2010 amatora